Pomaže Bog, dragi moji. Ovaj kanal jeste u stvari pokušaj vaš i moj. Ne bi li u današnjem 21. veku pronašli odbljesak smisla. Ali odbljesak smisla vraćajući se pravim hrišćanskim vrednostima. Dragi moji, sigurno ste čuli za mnoštvo vorteksa, life coacheva, a ja vam kažem da je to sve dobro u onoj varijanti u kojoj je vezano za hrišćanstvo. Zapravo, to je proisteklo iz hrišćanstva. Pa je moje pitanje, zašto onda koristiti kopiju kada možete original? Ovaj kanal jeste podsjetnik originala. Hajde da vidimo kako možemo biti hrišćani u 21. veku i biti u vorteksu, odnosno u komunikaciji sa Bogom 24/7, jer Isus Hristos jeste spasitelj čoveka, a čovek je bio juče, danas, kao što će biti sutra. Blagoslovljeni bili.